Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Juz Amma atau Juz 30 Surah Quraisy. Tafsir Surah Quraisy. Walaupun surah ini pendek, hanya 4 ayat, tapi sebenarnya bila kita tadabbur dan tafsirkan, sangat banyak pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini. Kita teruskan. Pertama-tama, untuk mendapat keberkatan, marilah kita baca Surah Quraisy. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Terjemahan dahulu. Karena kebiasaan orang-orang Quraisy, yaitu kebiasaan mereka bepergian pada musim sejuk dan musim panas, maka hendaklah mereka menyembah Tuhan pemilik rumah ini, yakni Ka'bah, yang telah memberi makan kepada mereka untuk menghilangkan lapar dan mengamankan mereka dari ketakutan. Okey. Itu baru terjemah harfiah. Literal translation. Kita belum mampu untuk mengambil pengajaran yang terkandung dalam ayat tersebut, dalam surah tersebut, kecuali melalui terjemah ma'nawiyah yang kita sebut dengan tafsir. Makna perkataan. Bagus juga kita tahu dalam bahasa Arab, ilaf maknanya kebiasaan. Quraisy adalah kumpulan beberapa kabilah atau suku yang berasal dari keturunan An-Nadhr bin Kinanah. Perkataan Quraisy diambil dari perkataan Al-Qarshu. Qarsh, yaitu sejenis binatang laut yang sangat besar, hampir menyamai besarnya kapal. Itu Qarsh. Makna asalnya
binatang laut, yaitu ikan yang besarnya sebesar kapal. Disamakan antara Quraisy, suku Quraisy dengan Qarsh karena binatang tersebut makan tetapi tidak dimakan. Maknanya dia ada power, dia ada kekuatan tersendiri. Dia boleh makan apa saja, tapi mana-mana pihak tak boleh makan dia. Jadi kata Quraisy ini diambil dari kata Qarsh, yaitu binatang laut yang besarnya seperti kapal, yang dia makan dan dia tak boleh dimakan. Itu makna Qarsh. Dia tinggi dan tidak ada yang mengatasi ketinggiannya. Disebut dalam bentuk kecil atau tasghir. Qarsh menjadi Quraisy untuk menyatakan betapa hebat atau agungnya suku Quraisy. Dari suku itulah asal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sembarang Arab, tapi Arab Quraisy. Abu Hayyan berkata, Quraisy dinamakan Quraisy karena perpaduan mereka setelah mereka terpecah. Setelah mereka berpecah, lalu mereka bersatu padu sehingga tak mampu dikalahkan oleh mana-mana suku. Itu menurut Abu Hayyan. Mereka telah disatukan kembali oleh Qusay bin Kilab di Tanah Haram. At-Taqrish juga dari kata Quraisy, maknanya at-tajammu' wal-i'tilam, yaitu berhimpun dan harmoni. Jadi Quraisy akhirnya menjadi nama bagi suatu suku yang sangat hebat. Dari suku itulah Allah angkat Rasul yang terakhir yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun makna perkataan rihlah yaitu perjalanan, asyita musim sejuk, as-saif musim panas, falyabudu, oleh sebab itu hendaklah mereka menyembah al-bait. Maksud di sini adalah Kaabah. Falyabudu rabb hadzal bait. Oleh sebab itu orang-orang Quraisy mesti menyembah Tuhan Kaabah ini, yakni Allah Azza wa Jalla. Kemudian Allah sangat berperanan at'amahum, memberi mereka makan sehingga mereka terlepas dari al-ju', iaitu kelaparan. Bukan hanya memberi mereka makan, juga amanahum, memberi mereka keamanan sehingga mereka terhindar dari khauf, iaitu ketakutan. Okey, itu sepintas lalu tentang makna perkataan atau al-mufradat, vocabulary. Mukaddimah. Surah ini terdiri dari 4 ayat. 4 ayat saja. Termasuk ke dalam kelompok surat Makkiyah yang diturunkan oleh Allah ketika baginda belum lagi hijrah. Ketika baginda berada di Mekah. Diturunkan sesudah surat At-Tin. Nama Quraisy diambil dari perkataan Quraisy yang terdapat pada ayat pertama surat ini. Li'ila fi Quraisy, yang artinya suku Quraisy. Suku Quraisy adalah suku yang mendapat penghormatan untuk memelihara Ka'bah di Mekah. Turun-temurun Ka'bah dijaga oleh suku Quraisy. Okey. Itu sudah sekedar mukaddimah. Munasabah surat.
Apa hubung kait surah Quraisy ini dengan surah sebelumnya Al-Fil? Memahami ini sangat mustahak. Memahami dari sudut ini, mengapa urutannya setelah Al-Fil diikuti dengan surah Quraisy? Dia ada semacam isyarat yang akan kita sebutkan sebentar lagi. Pemahaman ini sangat penting, sangat mustahak. Apa dia, Pak Ustaz? Coba dengar baik-baik. Hubungan antara dua surah ini, yaitu Quraisy dan Al-Fil, sangat-sangat erat. Sebagaimana kita sama-sama maklum, urutan surah demi surah dalam Al-Quran bukan berdasarkan turunnya ayat. Kalau berdasarkan turunnya ayat, urutan surah-surah dan ayat-ayat dalam Al-Quran sudah tentulah Iqra, 5 ayat pertama itu adalah terletak pada awal Al-Quran. Tetapi tidak. Ternyata Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq diletakkan pada juz 30, juz yang terakhir. Nah, kalau begitu Pak Ustaz, siapa yang telah menetapkan urutan surah dan urutan ayat dalam Al-Quran? Jawabnya tauqifiyah. Tauqifiyah maknanya terhenti atas arahan Allah. Tauqifiyah maknanya sebagaimana ya Allah suruh malaikat beritahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, awali dengan Al-Fatihah, diikuti dengan Al-Baqarah, diikuti kemudian dengan surah Ali Imran, diikuti setelah itu dengan surat An-Nisa. Begitulah seterusnya sampai qul a'udzu birabbil falaq, second last, qul a'udzu birabbin nas, surah yang terakhir. Termasuk Allah suruh malaikat beritahu pada Nabi, letakkan Al-Fil dahulu. Li'ila ara'aital ladzi yukadzib, maaf, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, dahulu baru Quraisy. Penetapan itu adalah datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sekarang kita ingin tahu, kalau kita dah mula belajar awal juzuk 1, mengapa Al-Fatihah? Pada surah Al-Fatihah kita minta petunjuk ke jalan yang lurus. Ada kaitan tak jalan yang lurus itu dengan 5 ayat pertama Al-Baqarah? Yes. Macam itulah maksudnya. Tidak terkecuali antara Al-Fil dengan Quraisy. Okey, kita teruskan. Kedua-dua surah tersebut, Al-Fil dan Quraisy, menyebut tentang nikmat Allah kepada penduduk kota Mekah. Kepada penduduk kota Mekah. Penduduk kota Mekah yang terdiri daripada orang Quraisy, diberi Allah Subhanahu wa taala nikmat yang luar biasa. Surah Al-Fil mengandung kisah. Masih ingat surat Al-Fil? Tentera bergajah dari Yaman datang untuk menyerang dan meroboh Kaabah. Kaabah pula dijaga oleh orang Quraisy. Lalu Allah Subhanahu wa taala kirim burung ababil sehingga mereka semuanya mati. Nikmata
bagi orang Quraisy mendapat pertolongan daripada Allah sehingga mereka terselamat, sehingga Kaabah selamat daripada diroboh. Itu maksudnya nikmat. Surah Al-Fil mengandung kisah tentang kehancuran tentera bergajah yang ingin meroboh Kaabah. Sedangkan surat Quraisy pula menyebut tentang nikmat yang Allah Subhanahu Wa Taala telah anugerahkan kepada Quraisy, yaitu keamanan dan kemakmuran hidup. Kemakmuran hidup kita dapat ambil dari perkataan at'amahum min ju', Allah beri mereka makan sehingga terhindar daripada kelaparan. Keamanan pula diambil daripada amanahum min khauf, Allah beri mereka keamanan sehingga mereka terhindar daripada rasa takut. Nikmat lagi. Jadi ada dua nikmat dalam surah ini Allah ceritakan yang Allah telah anugerahkan kepada orang-orang Quraisy penduduk Mekah. Pertama, mereka terhindar daripada diroboh Kaabah. Yang kedua, Allah Subhanahu Wa Taala beri mereka kemakmuran hidup dan keamanan. Dan karena hubungan antara kedua surah tersebut sangat erat, sehingga Ubay bin Ka'ab, Al-Fil dan Quraisy ini sangat rapat hubungannya, dua surah ini. Sehingga Ubay bin Ka'ab, sahabat Nabi, menjadikan kedua-duanya sebagai satu surah. Ubay bin Ka'ab jadikan dia sebagai satu surah, bukan dua surah. Dan diriwayatkan bahawa beliau tidak memisahkan antara kedua-dua tersebut dengan basmalah. Sebelum ini kan kita dah belajar di antara kegunaan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, adalah untuk memisahkan antara satu surah dengan surah yang lain. Tapi Ka'ab, Ubay bin Ka'ab, beliau tidak pisah dua surah ini dengan basmalah. Ini dikuatkan lagi dengan amalan Umar ibn Khattab. Menurut Syekh As-Sa'di dalam tafsirnya Kalamul Mannan, Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah pada suatu hari membaca di dalam salat maghrib surah At-Tin pada rakaat pertama setelah Al-Fatihah dan surah Al-Fil dan Quraisy pada rakaat yang kedua tanpa memisahkan kedua-duanya dengan basmalah. Tidak ada halangan berbuat demikian. Itulah pandangan yang lebih kuat. Sampai begitu dekatnya hubungan antara dua surah ini. Seolah-olah Umar ibn Khattab membaca setelah Al-Fatihah, Amin, beliau baca, Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil, tarmihim bihijaratin min sijil, faj'alahum ka'asfin ma'kul, li'ilafi Quraisy إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Sampai begitu. Tidak menunjukkan betapa dekatnya, eratnya hubungan Al-Fil dengan Quraisy. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nanti Ustaz akan sebut lagi rahasia di balik setelah Al-Fil Quraisy. Apa dia? Ini yang menarik.
yang masih banyak lagi anggapan umat Islam yang keliru. Banyak lagi dari kalangan umat Islam yang keliru memahaminya. Nikmat Allah Subhanahu wa taala ada dua. Ingat selalu, nikmat Allah Subhanahu wa taala ditinjau dari satu sudut ada dua. Pertama, apabila kita mendapat kemewahan hidup, kesenangan hidup, nikmat hidup kaya raya, serba berkecukupan, badan sehat, nikmat. Itu namanya nikmat mendapat anugerah rezeki daripada Allah yang melimpah ruah. Nikmat yang kedua, terhindarnya kita daripada musibah. Terhindarnya kita daripada penyakit. Terhindarnya kita daripada perkara-perkara yang memudaratkan, membahayakan. Nikmat juga. Sebabnya apabila kita balik dari bepergian sampai ke rumah dengan selamat, tidak ada apa-apa gendala dalam perjalanan, sama ada naik kapal terbang ke, naik kereta api ke, naik bas ke, naik kereta, sampai di rumah kita ucap Alhamdulillah, selamat. Kita ucap Alhamdulillah itu karena apa? Karena terhindar dari malapetaka, aksiden, gendala dalam perjalanan, kereta mogok, dan lain-lain. Nikmat juga. Jangan anggap nikmat itu hanya hidup mewah, hidup senang. Orang-orang yang hidup dalam rumah banglo besar, punya kereta 5, punya gardener, punya driver 3 orang, punya pembantu rumah tangga 3 orang, tapi majikannya sakit-sakitan. Betul? Dia banyak harta, tapi badannya sakit, ada kolesterol, ada diabetik, ada hipertensi dan macam-macam. Sementara orang-orang yang tinggal di kawasan setinggan, rumah liar, rumahnya masih lagi menyewa, tapi alhamdulillah dari sudut kesihatan clear. Tidak ada diabetik, tidak ada kolesterol, tidak ada hipertensi, tidak ada. Siapa sebenarnya yang telah mendapat nikmat lebih? Orang yang tinggal di rumah sewa. Dari sudut apa nikmatnya? Nikmatnya terhindar daripada segala jenis penyakit. Nah, kata ulama tafsir, dalam urutan surah Al-Fil dahulu, kemudian Quraisy, ini memberi isyarat terhindarnya kita dari malapetaka itu adalah nikmat yang lebih besar berbanding daripada kita hidup dalam keadaan mewah. Apa sebab? Surat Al-Fir memberi isyarat terhindarnya orang Quraisy daripada serangan tentera bergajah. Betul tak? Terhindar daripada malapetaka. Sedangkan Quraisy pula, karena mereka yang jaga Kaabah, kemana-mana mereka pergi, tidak ada yang ganggu mereka dalam perjalanan. Zaman itu, bila ada orang yang merentas padang pasir,
banyak sangat lanun-lanun padang pasir yang akan menghalang, merampas harta dagangan mereka, membunuh mereka. Tapi kalau orang Quraisy tidak, aman senantiasa. Itu kandungan surat Quraisy. Surat Al-Fil pula mengandung makna orang Quraisy, penduduk Mekah terhindar dari malapetaka. Surat Quraisy pula menyatakan nikmat yang Allah bagi kepada orang Quraisy, pengajaran yang dapat diambil dengan mendahulukan surat Al-Fil, kemudian diikuti dengan surat Quraisy. Ini memberi isyarat, ini mengandung pengajaran terhindarnya kita daripada malapetaka. Itu adalah nikmat yang lebih besar berbanding hidup mewah tapi sakit-sakitan. Itu sebabnya dalam keadaan kita berhadapan dengan pandemik COVID-19, kalau orang faham hakikat ini, mereka tidak akan menuntut supaya saf itu di masjid dirapatkan. Tak timbul. Tak timbul. Memang ada dua pendapat. Sebab Nabi yang suruh supaya saf di masjid itu rapat ketika salat berjamaah. Tapi bila rapat, kebarangkalian kita akan dijangkiti COVID-19, virus, sangat memungkinkan. Apalagi orang yang diserang COVID-19, kadang-kadang tidak ada gejala pun. Bila berhampiran, maknanya kita telah menempah padah untuk dijangkiti oleh virus. Itu sebabnya agama membuat suatu ketentuan. Dar'ul mafasid muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan daripada mudarat itu hendaklah didahulukan daripada mendapat manfaat. Memang bila rapat kita mendapat manfaat pahalanya. Tapi bila rapat boleh mendatangkan mudarat, tak sepatutnya kita rapatkan saf. Sebab kaedah mengatakan menghindarkan mudarat hendaklah didahulukan. Apalagi agama Islam ada satu kaedah dalam ilmu usul, al-masyaqqah tajlibut taisir. Kesusahan itu dia menarik kemudahan. Kesusahan bila akan muncul dia menarik kemudahan. Maknanya dibolehkan dalam agama renggang. Asalkan kita boleh terhindar daripada bahaya jangkitan COVID-19. Kita hormati orang yang punya pandangan saf mesti rapat. Tapi awak tak fikir ke kaedah agama yang disebut dengan maqasid syar'iyah, menghindarkan mudarat hendaklah didahulukan daripada menjemput manfaat dan kebaikan. Ini semua tersirat di dalam urutan surat Al-Fil dahulu, baru Quraisy. Boleh faham maksudnya? Mengapa Al-Fil didahulukan? Karena itu adalah nikmat yang lebih utama, terhindarnya orang Quraisy daripada serangan tentera bergaca. Baru Quraisy, iaitu kemewahan hidup yang Allah bagi pada mereka. Urutan itu membawa makna. Bila dibandingkan terhindarnya kita dari segala bentuk musibah dengan mendapat kenikmatan yang banyak, kita hendaklah dahulukan terhindarnya daripada musibah. Okey.
Ustaz sebut agak luas dan panjang karena ini ada kaitannya dengan pandangan setengah umat Islam hari ini yang ingin mengamalkan ini Rasul yang suruh, ini Rasul yang suruh. Dia tak lihat bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Allah menyukai kamu melakukan azimah sebagaimana Allah menyukai kamu melakukan rukhsah. Apa makna azimah? Azimah maknanya hukum asal, mesti rapat. Bila boleh mendatangkan bahaya, lalu kita ambil rukhsah, kita jarangkan. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana Rasulullah suka kita rapat dalam keadaan tidak membahayakan, Rasulullah juga suka bila datang mudarat kita menjarakkan saf kita. Jangan beragama ikut-ikut perasaan. Itu sebabnya kata Siti Aisyah radhiyallahu anha kepada Rasulullah apabila disuruh pilih antara dua perkara, yang satu senang dan yang satu susah. Kata Aisyah, Rasulullah akan pilih mana yang senang, selagi yang senang itu tidak membawa dosa. Wallahu a'lam. Nah, sekarang kita masuk kepada fadilat dan sebab turun surat Quraisy. Al-Baihaqi berkata di dalam kitabnya Al-Khilafiyat bahwa Ummu Hani binti Abu Talib radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Faddalallahu Quraisyan bi sab'i khilalin, anni minhum wa anna an-nubuwwata fihim wal hijabatu was-siqayatu fihim wa anna Allah nasarahum 'alal fil wa annahum abadullah 10 sinin la ya'budu ghairuhum wa anna Allah anzala fihim suratan minal Qur'an summa talaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Allah telah melebihkan Quraisy 7 perkara. Ada 7 perkara kehebatan orang Quraisy. Kata Nabi, aku adalah dari Quraisy, maknanya baginda suku Quraisy. Yang kedua, kenabian juga daripada mereka. Allah pilih Arab Quraisy untuk jadi nabi. Peranan menjaga Kaabah pada mereka, iaitu turun-temurun orang Quraisy yang jaga dan pegang kunci Kaabah. Berikutnya, dan peranan memberi minum jemaah haji pada mereka. Jadi seluruh orang pergi haji, Quraisy yang memberi mereka minum. Allah menolong mereka menghancurkan tentera bergajah. Allah tolong Quraisy sehingga Allah turunkan burung ababil. Itu lagi-lagi kehebatan orang Quraisy. Mereka menyembah Allah selama 10 tahun, yang ketika itu tidak ada selain mereka yang menyembahnya. Maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mula-mula menyebarkan Islam di Mekah, dan di Mekah pula orang Quraisy. Nabi berada 13 tahun di Mekah. 3 tahun pertama Nabi berdakwah sembunyi-sembunyi. Setelah 3 tahun Nabi terus terang. Lalu siapa yang mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya orang Quraisy. Majoriti orang Quraisy. Karena orang Quraisy penduduk Mekah. Jadi 10 tahun pertama itu orang Quraisy yang mengamalkan Islam sebelum suku-suku yang lain. Allah menurunkan pada mereka surah Al-Quran yang namanya surah Quraisy. Lalu selanjutnya Rasulullah membaca surah Quraisy. Menurut Imam Ibn Katsir, hadis ini gharib. Begitu tertera dalam kitab tafsir Ibn Katsir. Baik, sekarang kita masuk kepada tafsiran ayat.
li'ilafi Quraisy, karena kebiasaan orang-orang Quraisy. Walaupun menurut ijma' ulama maknanya kesepakatan para ulama bahwa surah ini berasingan dari surah sebelumnya Al-Fil. Itu pandangan majoriti. Walaupun tadi kita ada sebut pandangan Umar bin Khattab, pandangan Ubay bin Ka'ab yang menjadikan dua surah itu menjadi satu surah, dan tidak salah. Namun demikian, jumhurul fuqaha, jumhurul ulama, majoriti ulama, kesepakatan para ulama bahwa surah Quraisy ini adalah surah yang berasingan dengan surah Al-Fil. Oleh itu di dalam mashaf Imam oleh sebab itu dalam mashaf Imam, dua surah ini dipisahkan dengan basmalah, sebagaimana yang tertera di dalam kitab Al-Quran yang kita miliki. Namun dua surah ini mempunyai hubungan yang sangat erat karena makna antara keduanya adalah seperti berikut. Karena makna kedua surah itu seperti berikut. Kami telah memelihara kota Mekah daripada kejahatan tentera bergajah, dan kami hancurkan mereka karena perpaduan di kalangan orang-orang Quraisy dan kehidupan mereka yang aman sentosa. Ada pula yang mengatakan karena perjalanan mereka pada musim sejuk dan musim panas. Yes. Ada kaitan. Allah Subhanahu wa taala selamatkan orang Quraisy. Sudah diselamatkan daripada malapetaka, lalu Allah anugerahkan mereka kesenangan hidup. Syekh As-Sa'di berkata, jar dan majrur pada li'ilaf berkait rapat dengan surah sebelumnya. Mengapa tiba-tiba li'ilaf? Karena kebiasaan orang Quraisy, li'ilafi Quraisy, karena kebiasaan orang-orang Quraisy. Kan itu memberi isyarat seolah-olah surah ini ada kait rapat dengan surah sebelumnya, yaitu Al-Fil. Maksudnya seolah-olah kami telah menghancurkan tentera bergajah karena kaum Quraisy, agar mereka merasa aman sentosa dan terjamin kemaslahatan dan teratur perjalanan dengan mereka pada musim sejuk ke Yaman dan musim panas ke Syam. Okey, ayat berikutnya. Ila fim rihlatash shita'i was-saif, yaitu kebiasaan mereka bepergian pada musim sejuk dan musim panas. Menurut Imam Ibnu Katsir, ayat yang kedua ini dia adalah badal atau pengganti, atau bahasa lain dia adalah mufassir lahu. Dia adalah penafsir bagi ayat sebelumnya. Li'ila fi Quraisy sudah menjadi kebiasaan orang-orang Quraisy. Kebiasaan apa? Jawabnya, kebiasaan bepergian dagang pada musim sejuk dan musim panas. Inilah yang di dalam istilah ilmu tafsir Quran, tafsir Quran. Kita pernah sebut sebelum ini. Tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya apabila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Kita dah beri contoh dah tentang Siratal Mustaqim. Ustaz tak perlu ulang lah. Karena sangat selalu Ustaz ulang-ulang. Sekali lagi, tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran. Bagaimana tak tinggi kualitinya? Allah yang bikin istilah, kemudian Allah pula yang explain apa makna istilah itu. Baru yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi li'ila fi Quraisy ditafsirkan oleh ila fihim rihlatash shita'i was-saif. Kebiasaan orang Quraisy
iaitu kebiasaan mereka bepergian dagang pada musim panas dan musim sejuk. Sedangkan menurut Ibnu Jarir, yang lebih tepat bahawa huruf lam pada perkataan li'ilaf adalah untuk ta'ajjub, iaitu menakjubkan. Jadi maknanya sungguh hebat atau sungguh menakjubkan kebiasaan orang-orang Quraisy dan betapa hebatnya nikmat-nikmatku kepada mereka dalam hal ini. Imam Al-Maraghi pula berkata, orang Quraisy mempunyai dua jenis perjalanan untuk tujuan dagang, iaitu perjalanan dagang pada musim sejuk ke Yaman dan untuk membeli minyak wangi atau atar, kayu cendana, batu cincin yang diimport ke negeri Yaman dari benua India dan negeri Teluk Parsi. Sedangkan perjalanan dagang pada musim panas pula mereka menuju ke Syam untuk membeli hasil bumi karena negeri mereka tandus dan gersang. Bahan-bahan makanan dan pakaian itu daripada Syam. Bila disebut Syam itu, hari ini termasuk Jordan, Syria, Lebanon, semuanya itu, Palestin, itu semuanya Syam pada zaman dahulu. Orang-orang Arab lainnya menghormati Quraisy. Di dalam perjalanan mereka, karena merekalah tetangga rumah Allah Ka'bah. Merekalah penghuni tanah haram Mekah dan mereka pula lah yang menguasai dan memelihara Ka'bah. Oleh itu, mereka senantiasa merasa aman dalam perjalanan pergi dan kembali tanpa sedikit pun gangguan, walaupun ketika itu sangat banyak terjadi rompakan dan pembunuhan. Tapi orang Quraisy aman senantiasa. Malah bila satu-satu kawasan mengetahui yang datang itu adalah orang Quraisy, mereka merasa sangat terhormat apabila orang Quraisy itu sudi untuk menginap di rumah mereka, sudi makan hidangan mereka, Quraisy. Karena apa? Mereka dianggap sangat berjasa. Untuk pengetahuan, ibadat haji sudah wujud sejak zaman Nabi Ibrahim lagi, Nabi Ismail lagi. Syariat naik haji ini ke Mekah, Kaabah, tawaf ini adalah syariat lama. Jauh sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir. Sebelum Islam datang yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, penduduk dunia ini semuanya bertumpu ke Mekah. Ini sebagaimana kita jelaskan dalam surat Al-Fil. Sehingga mereka buat gereja yang paling tinggi di Sana'a di Yaman. Nah, kisah itu kita telah jelaskan. Apa tujuannya? Gereja dibuat setinggi-tinggi sebesar-besarnya di Sana'a, ibu kota Yaman, karena tidak menarik orang-orang jangan datang lagi ke Mekah, tapi datanglah ke Yaman. Kita dah jelaskan kisah tersebut. Nah, siapa yang jaga Mekah? Yang jaga Mekah Quraisy. Sebabnya yang beri mereka minum orang Quraisy ketika haji. Jadi orang Quraisy ini di mata penduduk dunia ketika itu adalah sangat mulia, sehingga kemana saja mereka pergi berdagang, mereka tidak diganggu. Itu maksudnya. Lalu apa kata Allah? Allah Subhanahu wa taala perintahkan orang Quraisy yang telah mendapat nikmat, berbagai-bagai nikmat yang telah kita sebutkan tadi. Pertama, nikmat terhindar daripada malapetaka, diserang tentera bergajah. Yang kedua, nikmat mendapat kemewahan hidup dan keamanan. Lalu apa yang Allah mahu dari mereka?
falyabudu rabb hadzal bait. Oleh sebab itu hendaklah mereka beribadat kepada Tuhan rumah ini. Ini dia. Apa maksudnya? Maka hendaklah mereka menyembah Tuhan pemilik rumah ini, yakni Kaabah. Maksudnya, disebabkan oleh nikmat yang sangat banyak yang telah Allah anugerahkan kepada Quraisy, maka mereka diperintahkan oleh Allah agar beribadat kepadanya sebagai tanda kesyukuran mereka kepadanya. Ustaz baca dulu, nanti Ustaz jelaskan. Maksudnya disebabkan oleh nikmat yang sangat banyak yang telah Allah anugerahkan, mereka disuruh supaya menyembah Tuhan Kaabah, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Imam Ar-Razi berkata, ketahuilah sesungguhnya nikmat terbagi kepada dua bahagian. Yes. Ini dia yang Ustaz sebutkan tadi. Imam Ar-Razi berkata, ketahuilah nikmat terbagi kepada dua bahagian. Pertama, daf'ud darar. Daf'ud darar, terhindar daripada bahaya. Yang kedua, jalabun nafa', yaitu mendapat kemanfaatan. Nikmat yang pertama adalah lebih penting dan lebih utama. Dari dua nikmat tadi, terhindar dari malapetaka dengan mendapat kesenangan dan kemewahan hidup, kedua-duanya adalah nikmat. Cuma bila kita bandingkan, kita compare antara dua nikmat itu, mana yang lebih utama? Terhindar daripada malapetaka atau mendapat nikmat yang banyak? Mendapat kemanfaatan. Nikmat yang pertama adalah lebih penting dan lebih utama. Nikmat yang pertama, yaitu terhindar dari malapetaka, itu adalah lebih penting daripada mendapat kemewahan hidup. Oleh sebab itu dikatakan menolak bencana yang akan menimpa diri hukumnya wajib. Menghindarkan diri daripada ditimpa mudarat itu adalah wajib. Dalam bahasa Arabnya daf'ud darar anin nafsi wajib. Menolak bencana yang akan menimpa diri hukumnya wajib. Adapun mencari kemanfaatan tidak wajib. Mencari kemanfaatan tidak wajib. Amma jalabun nafa' ghairu wajib. Hadirin dan hadirat, serta para pendengar dan para pemirsa yang saya sayangi, memahami konsep ini sangat mustahak. Masih banyak lagi di luar sana orang yang tak faham kaedah ini. Termasuklah tadi, macam manapun kita mesti rapat salat, sebab Nabi yang suruh. Subhanallah. Kemana awak buang kaedah-kaedah ini? Ini kaedah agama. Apakah kita dalam keadaan sakit, lutut, mesti berdiri juga kah? Sehingga menahan sakit. Bila menahan sakit, hilanglah khusyuk karena sakit. Padahal Islam sudah bolehkan. Kalau tak mampu berdiri, duduk. Malah kata Nabi, tak mampu duduk, baring. Walaupun pada asalnya tidak sah salat kalau tidak menghadap kiblat. Apakah kita akan suruh pilot dalam kapal terbang, tolong menghadap ke Mekah sebentar, saya hendak takbiratul ihram? No. Islam tak macam itu. Dalam Quran disebut, andai kata kamu dalam keadaan tidak mengetahui arah kiblat,
menghadap sajalah ke mana saja. Malah kata ulama fiqh, apabila setelah selesai salat, kita dapat tahu bahawa kita tersalah menghadap kiblat, tak payah qada salat itu. Lihat tu kesenangan dalam Islam. Tapi usaha dululah. Tapi setelah usaha, akhirnya ternyata salah juga, tak payah qada. Ad-dinu yusrun. Agama ini mudah. Kata Nabi. Bukan kata Ustaz. Kata Nabi. Cuma umat Islam saja yang suka menyusah-nyusahkan. Fadilat suatu amalan diberi oleh Allah bukan karena susahnya suatu amalan makin besar pahalanya. No. Itu sebabnya untuk membolehkan kita memahami Islam dengan betul, tambah ilmu. Quran, Sunnah. Quran, Sunnah pun tak cukup juga. Ada kaedah-kaedah lagi. Antara lain, ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat, yang boleh membahayakan, yang tak boleh, hukumnya jadi boleh. Dalam Quran dikatakan haram daging khinzir dimakan. Tapi ada tak ketikanya untuk meneruskan kehidupan, kalau tak makan, dah berminggu-minggu, yang ada hanya daging khinzir, boleh tak? Boleh. Jangan kata, kalau Allah dah kata haram, tetap haram. No. Itu namanya orang yang cetek ilmu. Dangkal ilmu. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat memahami tafsir surah Al-Fil dan Quraisy ini sangat mustahak, lebih-lebih lagi pada zaman sekarang ini. Mengapa Al-Fil dahulu, kemudian disusuli dengan Quraisy? Ini memberi isyarat. Nikmat yang paling besar ialah bila kita terhindar daripada malapetaka. Mendapat kemewahan hidup, itu nikmat juga, tapi dia yang kedua. Ingat kaedah tadi, menghindarkan mudarat itu hukumnya wajib. Mendapatkan manfaat itu hanya sunat, bukan wajib. Tak boleh kita kata, kalau Nabi kata, mesti rapat dalam semua keadaan. No. Itu menunjukkan sangat terbatas ilmu orang tersebut. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan lagi. Atas dasar inilah Allah Subhanahu wa taala menyebut daf'ud darar. Atas sebab inilah sebabnya Allah menyebutkan daf'ud darar, menolak bencana, terlebih dahulu daripada surat di dalam surat Al-Fil, baru kemudian diikuti dengan jalafun nafa'. Jalabun nafa' ini maknanya mendapat kemanfaatan, disebut kemudian daripada surat Quraisy. Mudah-mudahan para jemaah dapat memahami maksud Ustaz. Kalau semalam atau pagi tadi sudah dibaca pun surat Quraisy, macam kurang faham, nah Ustaz ingat tadi dalam mukaddimah membahas bab ini saja, Ustaz ambil masa sampai setengah jam. Sebab Ustaz mau jemaah semua faham. Jangan beragama secara membabi buta, secara taklid, ikut perasaan. No. Islam agama dalil. Islam agama kaedah. Agama Islam agama yang mudah. Berdasarkan dua nikmat yang agung inilah, berdasarkan dua nikmat yang agung inilah, maka Allah menyuruh Quraisy
agar beribadat hanya kepadanya sebagai tanda kesyukuran mereka kepada Allah Azza wa Jalla. Pandangan Imam Ar-Razi, ini kembali lagi, pandangan Imam Ar-Razi di atas, yaitu menghindarkan diri daripada mudarat atau bahaya, itu hukumnya wajib. Sedangkan mendapat manfaat, itu tidak wajib. Pandangan Imam Ar-Razi di atas sangat sesuai dengan kaedah ilmu usul. Ini kaedah ilmu usul. Dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih. Menolak kerosakan hendaklah didahulukan daripada mencari kemaslahatan. Itu sebabnya memahami akan hakikat inilah Ustaz setuju dengan pandangan Imam Ibnul Qayyim. Apa dia, Pak Ustaz? Barangkali contoh ini agak sensitif. Salah-salah kita akan dituduh tidak punya prinsip. Apa dia, Pak Ustaz? Apa kata Imam Ibnul Qayyim? Jangan kamu tolak suatu bid'ah dengan membuat bid'ah yang lebih besar. Jangan kamu tolak sesuatu bid'ah dengan pada masa yang sama kamu buat bid'ah yang lebih besar. Semua kita tahu bid'ah tak boleh. Mengada-adakan perkara baru yang tidak ada dasarnya dari Nabi. Ustaz buat contohlah. Terus terang saja. Tahlil arwah. Kenduri kendara hari ketiga, ketujuh, 40. Sempena kematian. Bid'ah. Tak pernah datang dari Nabi. Tapi, kalau kita diundang oleh anti kita, uncle kita, pakcik, makcik, adik-beradik mak, adik-beradik bapa, panggil kita, marilah kita kumpul-kumpul sempena ini. Yang mereka pula tidak begitu mendalam sunnah Nabi. Kita tahu itu bid'ah. Bila kita tidak datang, putus silaturahim. Putus silaturahim. Maksud Imam Ibnul Qayyim, datangilah dalam keadaan hatimu berat. Semata-mata dengan tujuan supaya jangan putus silaturahim. Apalagi yang mengundang itu tak ada belajar sunnah. Ini maksudnya janganlah kamu tolak suatu bid'ah, yaitu tahlilan, dengan membuat bid'ah yang lebih besar, yaitu sampai putus hubungan silaturahim dengan anti dan uncle. Itu lebih besar. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, wa man lam yastati' fa bi lisanihi, wa man lam yastati' fa bi qalbihi, wa dzalika adhaful iman." Apabila kamu lihat suatu perkara mungkar, robah dengan kuasamu, dengan tanganmu, dengan powermu.
Kalau kamu orang yang ikut sunnah sebagai ayah, anak tak buat, awak ada power halang amal-amal bid'ah tersebut. Itu maknanya cegah dengan tanganmu. Kalau tidak mampu, adik-beradik umpamanya, kita tak ada power. Nasihat. Oh, sekarang nasihat pun tak mampu. Hendaklah kamu ingkari dengan hatimu. Walaupun cara yang terakhir itu selemah-lemah iman. Kemudian kali yang kedua, barangkali kita boleh mula bisik-bisik pada uncle dan auntie. Lain kali uncle tak payahlah buat macam ini. Ini pandangan Imam Ibnul Qayyim. Jangan kamu menolak bid'ah dengan membuat bid'ah yang lebih besar. Datangi, asalkan silaturahim tidak putus. Barangkali setengah orang mengatakan, alah ustaz tak ada pendirian. Approach Uday selalu approach dakwah. Tak ada istilah straightforward tu, tak ada. Orang yang approach dakwah ini, dia take time. Dia tidak merubah satu-satu kemungkaran itu. Dia pakai ambil masa. Bukan dengan keras tak menentu. Itu pendirian Uday. Mungkin ada setuju, ada yang tak setuju, tapi begitulah keadaannya. Jangan kamu menolak suatu bid'ah dengan membuat bid'ah yang lebih besar. Barangkali kita boleh fahami maksudnya. Inilah yang dimaksudkan oleh Imam Ar-Razi. Dar'ul mafasadi muqaddam ala jalabil masalih. Menghindarkan kerosakan, iaitu putusnya silaturahim. Hindarkan silaturahim, menghindarkan putusnya silaturahim, itu hendaklah didahulukan daripada mencari kemaslahatan. Tak suruh sangat orang itu ikut sunnah, sedangkan orang itu sudah mendarah mendaging, buat tahlilan. Datangi, tak mengapa. Sekali, dua kali, sambil bisikkan. Itu approach dakwah. Ingat, Islam ini adalah agama dakwah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah tidak merubah masyarakatnya sekelip mata berubah. Dah. Take time, ambil masa. Insya-Allah dengan kelembutan sedikit demi sedikit, yang dipanggil dengan tadarruj. Tadarruj maknanya step by step. Seseorang akan lebih mudah untuk mengikuti kebenaran. Nah, kita sampai ke ayat yang terakhir. Maaf, sebelum ayat yang terakhir, Ustaz ingin jelaskan sedikit. Falyabudu rabb hadzal bait. Huruf fa itu dalam kaedah ilmu tafsir dipanggil dengan fa'us sababiyah. Fa maknanya maka. Waw maknanya dan atau sedangkan. Fa maknanya maka. Itu dari sudut harfiah. Tapi dari sudut balaghah, ilmu retorika bahasa Arab, fa di sini membawa makna fa'us sababiyah, kegunaannya untuk menyatakan sebab. Ustaz buat contoh. Inna a'tainakal kautsar. Sesungguhnya kami telah berikan kepada engkau nikmat yang banyak. Nabi Muhammad telah diberi oleh Allah nikmat yang banyak. Lalu apa yang Allah mahu daripada Nabi Muhammad? Fasalli li rabbika wanhar. Oleh sebab itu ada fa. Oleh sebab itu, maknanya nikmat yang sekian banyak yang telah kamu terima, dirikanlah salat untuk Tuhanmu dan berkorbanlah.
Fa di sana dengan makna oleh sebab itu. Oleh sebab apa? Oleh sebab nikmat yang sekian banyak yang awak telah terima, awak mesti mendirikan salat dan berkorban untuk Tuhanmu. Ada kaitan tak? Ada kaitan. Antara nikmat yang diterima dengan kewajiban kita mesti salat. Kita ambil satu lagi surah pendek. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apabila datang kemenangan, iaitu dalam perang Badar, wal fath, dan penaklukan kota Mekah, ambil balik kota Mekah. Nikmat tak? Nikmat. Yang ketiga, engkau lihat manusia masuk ke dalam Islam berduyun-duyun. Nikmat tak? Nikmat. Apa kata Allah setelah itu? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Oleh sebab itu, hendaklah kamu bertasbih, bertahmid dan istighfar. Oleh sebab apa? Oleh sebab nikmat-nikmat itu, maka sucikanlah Allah, pujilah Allah dan minta ampunlah pada Allah. Fa pada kedua-dua surah itu membawa makna fa'us sababiyah, fa penyebab. Sama dengan fa pada falyabudu. Betul tak orang Quraisy telah mendapat nikmat yang luar biasa? Pertama, terhindar daripada serangan tentera bergajah, nikmat. Berdagang musim sejuk dan musim panas dalam keadaan aman juga nikmat. Lalu apa yang Allah mahu dari orang Quraisy? Falyabudu. Oleh sebab itu, hendaklah kamu sembah Tuhan Kaabah ini, yakni Allah Azza wa Jalla. Dia memberi isyarat setiap nikmat wajib disyukuri. Dan kemuncak kesyukuran adalah dengan mempertingkat ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Itu dia rahasianya. Kata-kata fa itu maknanya oleh sebab itu. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau ditanya, "Ya Rasulullah, mengapa Tuhan salat malam terlalu lama sehingga gemetar kaki Tuhan dan bengkak-bengkak tumit dan lutut Tuhan sampai gemetar, sampai bengkak? Bukankah Tuhan telah dijamin masuk syurga?" Apa kata Nabi? Afala akunu abdan syakura. Tak bolehkah aku menjadi orang yang pandai bersyukur? Dari baginda mempertingkat ibadatnya kepada Allah karena ingin menyatakan rasa syukurnya terhadap nikmat yang Allah telah bagi kepada beliau. Kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti ikut jejak langkah baginda. Itu sebabnya ayat berikutnya dia ada kaitannya. Dia ada kaitannya dengan nikmat yang kita orang Malaysia perolehi. Apa dia? Allah yang kita hendak sembah itu, yang wajib kita sembah itu, siapa dia? Allazi at'amahum min ju' wa amanahum min khauf. Yang telah memberi makanan kepada mereka untuk menghilangkan lapar dan mengamankan mereka daripada ketakutan. Kita baca dulu. Pada ayat ini Allah mencipta dan memiliki Kaabah, mensifati dirinya. Allah yang memiliki Kaabah itu telah mensifati dirinya dengan dua sifat. Pertama, at'amahum min ju', dialah yang memberi mereka makan sehingga terhindar dari kelaparan, dan dialah yang meluaskan rezeki mereka dengan cara mempermudah perjalanan dagang mereka pada musim sejuk dan musim panas. Semuanya itu Allah permudahkan. Dan yang kedua, amanahum min khauf, dialah yang memberi mereka keamanan
sehingga mereka terhindar dari perasaan takut. Quraisy merasa aman disebabkan kedudukan Mekah sebagai tanah haram, sebagaimana Allah telah menenteramkan mereka dengan menghancurkan tentera bergajah. Berdasarkan nikmat kemakmuran dan keamanan. Ini. Berdasarkan nikmat kemakmuran. Dari mana kita dapat kemakmuran? Diberi makan sehingga terhindar daripada lapar. Dari mana kita dapat tahu orang Quraisy dapat keamanan? Daripada amanahum. Semuanya diberi oleh Allah kepada orang Quraisy. Maka mereka diperintahkan agar beribadat hanya kepada Allah dan janganlah dia disekutukan dengan apapun juga, apakah dengan berhala atau makhluk-makhluk yang lain. Ingat selalu, Tuhan yang mesti kita sembah tu, Dia yang Maha Esa yang mesti kita beribadat padanya, ada kaitannya dengan nikmat yang Dia telah anugerahkan kepada kita. Khasnya untuk orang Quraisy, diberi oleh Allah makan yang cukup sehingga terhindar dari kebuluran. Diberi oleh Allah keamanan, wa amanahum, sehingga terhindar daripada khauf, ketakutan. Tapi ingat, kalau orang Quraisy disuruh oleh Allah agar beribadat kepadanya di atas dua sebab itu, kaedah dalam ilmu tafsir, jangan lupa, al-ibratu bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Ini kaedah utama dalam ilmu tafsir. Pengajaran dalam Al-Quran berdasarkan keumuman lafaz-lafaznya, bukan terbatas pada kekhususan sebab-sebab turunnya. Oleh sebab itu, pengajaran di dalam surat ini bersifat umum, bukan khusus untuk orang Quraisy saja. Malahan siapa saja, apakah secara individu atau bangsa atau negara yang mendapat nikmat, maka wajib ke atas mereka mempertingkat ibadat dan kepatuhan kepada Allah. Hadirin dan hadirat, boleh setuju dan boleh tidak setuju dengan Ustaz dalam hal Malaysia telah mendapat nikmat sebagaimana yang orang Quraisy dapat. Betul tak? Malaysia selalu dihubung kaitkan dengan negara yang aman, lagi makmur. Orang dari negara-negara luar, Afrika ke, dari India ke, dari Indonesia ke, dari Myanmar ke, semua banyak yang datang ke Malaysia. Karena mereka melihat di Malaysia ada kemakmuran dan keamanan. Berbilang kaum, tapi kita tak pernah terjadi pergeseran sebagaimana pergeseran yang terlalu terjadi di negara-negara lain karena berbeza kaum, bangsa dan suku. Cina, India, Melayu dapat hidup aman dan damai. Berbeza bila perkara itu terjadi di Afrika atau di negara Arab atau di negara-negara lain. Malaysia ada keamanan dari sudut itu. Aman kita. Malaysia juga dilihat oleh negara-negara yang lain, terutama negara miskin, macam semut lihat gula menuju bertumpu ke Malaysia. Kenapa? Karena makmur. Maksud Ustaz, kalau orang-orang kafir Quraisy telah mendapat nikmat keamanan, amanahum min khauf, kemakmuran atau amahum, beri mereka makan sehingga terhindar dari kelaparan, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar menyembah Tuhan Kaabah, yakni Allah Subhanahu wa taala. Apa bezanya dengan orang mana-mana negara
termasuk Malaysia, bila merasa aman, makmur, mempunyai kewajiban yang sama. Ini yang dimaksud dengan kaedah al-ibrah bi umumil alfaz la bi khususil asbab. Ayat ini tidak turun untuk orang Quraisy saja. Mana-mana bangsa dan suku yang mendapat nikmat dari Allah, keamanan dan kemakmuran juga mempunyai kewajiban yang sama. Sebabnya kita rakyat Malaysia, kita rakyat Indonesia yang telah mendapat keamanan dan kemakmuran mempunyai kewajiban yang sama. Pertingkatkan ibadat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Imam Ibn Katsir berkata, barang siapa yang menyahut seruan Allah di atas, yaitu beribadat hanya kepadanya, niscaya Allah akan anugerahkan kepada mereka keamanan di dunia dan keamanan di akhirat. Tetapi sebaliknya, sesiapa yang berbuat durhaka kepadanya, niscaya Allah akan cabut dan tarik kedua-dua daripadanya. Ini sebagaimana firman Allah. Firman Allah pada ayat yang ke-112 surat An-Nahl. Kita baca saja terjemahannya mengingat masa yang sudah suntuk. Dan Allah telah membuat suatu perumpamaan dengan sebuah negeri yang dahulunya aman lagi tenteram, rezekinya datang daripada melimpah ruah dari segenap tempat, tetapi penduduknya mengingkari nikmat-nikmat Allah. Karena itu Allah merasakan kepada mereka pakaian kelaparan dan ketakutan disebabkan apa yang selalu mereka perbuat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Maksud ayat Allah merasakan kepada mereka pakaian kelaparan dan ketakutan ialah kelaparan dan ketakutan itu meliputi mereka seperti halnya pakaian yang meliputi tubuh mereka. Allah gunakan istilah pakaian. Jadi dari segala penjuru mereka mendapat kesusahan. Adapun tentang pengajaran ayat barangkali kita boleh baca sendiri. Ustaz tulis dalam bahasa yang mudah difahami. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Lagi-lagi kita tiadakan soal jawab. Cuma Ustaz terfikir tadi malam banyak sangat para jemaah yang ingin bertanya sesuatu. Sedangkan Ustaz pula terpaksa batasi dari sudut ucapan karena ada sedikit, masih lagi ada masalah pada voice box, kotak suara Ustaz. Ustaz tidak boleh bercakap lebih daripada 1 jam suku. Sudah mula terasa. Namun demikian Ustaz ingin beri satu jalan keluar, solusi. Mana-mana para jamaah yang ada pertanyaan, boleh WhatsApp pada Ustaz. Barangkali semua sudah miliki nombor Ustaz. Tolong catat sekali lagi. 012 205 6040. Cuma terfikir oleh Ustaz yang sangat bagus kalau tanya pada Ustaz, tolong minta masukkan nama dan nombor tersebut dalam grup. Ustaz akan masukkan dalam grup. Sehingga pertanyaan berikutnya tanya dalam grup. Sehingga apabila Ustaz jawab, bukan saja yang bertanya dapat manfaat, tapi grup juga akan dapat manfaat dengan jawaban daripada Ustaz. Ustaz ulang sekali lagi, mengingat banyak sekali yang ingin bertanya sesuatu,
Sedangkan Ustaz sangat terbatas tidak menjawab secara lisan sebab belum sembuh sangat Ustaz punya kotak suara. Tapi Ustaz insya-Allah mampu untuk menulis dalam WhatsApp. Kirim nama dan number pada Ustaz. Ustaz supaya masukkan dalam satu grup. Grup banyak sebenarnya, tapi Ustaz akan masukkan dalam satu grup. Kemudian jawapan itu Ustaz akan sampaikan nanti sehingga dapat diketahui oleh jemaah yang lain dalam grup. Sama dengan jawapan Ustaz ketika dalam Facebook seperti sekarang ini. Sekali lagi, number Ustaz 012 205 6040. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, kami mohon kepadamu agar dianugerahkan ilmu yang bermanfaat, rezeki yang baik-baik, dan amal yang diterima. Ya Allah, ya Tuhan kami bertawasul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi, dan kami juga bertawasul kepadamu melalui amal-amal saleh yang telah kami lakukan. Kiranya Engkau angkatkanlah wabak bala COVID-19 dari negara kami dan negara umat Islam lainnya, Indonesia, Malaysia, begitu juga Kerajaan Arab Saudi Arabia, sehingga kami dapat melakukan ibadat kepadamu dengan lebih sempurna, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah, wala takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan yang baik-baik, akhir dalam iman dan amal saleh, dan janganlah Engkau akhiri kami dalam keadaan yang tidak baik, akhir dalam syirik dan maksiat. Na'udzubillah min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.